Pamiarsa, rauh mangkin Bali sampun nglaksanayang PPKM level 3, sané nyihnayang panglalah COVID-19 sampun tedun. Nanging krama kaaptiang setata waspada saha nincapang pamargin protokol kesehatan, napi malih ring limbaknyané setata varian anyar virus corona. Usaha nampenin COVID-19 ring Désa Tunjuk Tabanan kalaksanayang antuk maprakanti sareng krama sajeroning naas panglalah virus corona. Asapunika taler ngicén pangeruhan rahajeng kamargiang ngeninin indik pamargin protokol kesehatan, sakadi nganggén masker, ngwangsuh tangan miwah nyaga jarak. Tios punika nyabran awuku setata kalaksanayang panyemprotan disinfektan tur ngamargiang vaksin kaping kalih majeng krama. Langkah-langkah yang kami ambil yaitu terus memberikan edukasi kepada masyarakat, yaitu tetap mengacu kepada prokes, protokol kesehatan, sesuai dengan petunjuk, yaitu memakai masker, mencuci tangan dengan sabun, air yang mengalir, sudah itu menjaga jarak, kemudian terus berkembang, ada sekarang enam yang merupakan rambu-rambu di dalam penanganan COVID-19. Sudah kami juga edukasi, sosialisasikan kepada masyarakat. Di samping itu, kami setiap minggu rutin melaksanakan penyemprotan disinfektan dan juga baru-baru ini kami menyemprotkan ekoenzim untuk penanganan COVID-19 di Desa Tunjuk. Di samping itu, vaksin secara masif juga kami laksanakan di Desa Tunjuk. Kebetulan besok tanggal 13 sampai 14 itu vaksin yang kedua AstraZeneca kami laksanakan di Desa Tunjuk. Kantos mangkin Désa Tunjuk nénten kapanggih positif keni COVID-19. Pangupaya ngemit status inucap, krama kaaptiang disiplin ngamargiang prokes, prokes 6M, pola hidup sehat bebas COVID-19, inggih punika nganggé masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, nénten malelungan, nincapang imun tubuh, tur nganutin pawarah indik COVID-19. Indrawan, Bali TV.